Merhaba arkadaşlar, ben Didim Sayan Gayrimenkul'den Ömer. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde kendi yaptığımız evin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Müteahhitliğini, her şeyini kendimiz yaptık. Özenerek size özel. Tabii daha önce çoğu yerin, başka müteahhit firmaların, başka arkadaşlarımızın yerlerini çektik ama burası kendi yerimizdir arkadaşlar. Unutmayın. Tam müstakil Didim Hisar Mahallesi'nde önü park, deniz manzaralı, 5+1. 5+1'dir arkadaşlar. Giriş katında yatak odası var. Efendime söyleyeyim, havuzu mevcuttur. Otoparkı vardır. Arsamızın metrekaresi 240'tır arkadaşlar. Çok güzel bir evimizin tanıtımını yapıyoruz şu an sizlere. Bunu dediğim gibi kendi evimiz, kendi inşaatımız. Evet, şöyle geniş bir havuzumuz var arkadaşlar. Havuzumuz 7'ye 3'tür arkadaşlar. Hemen havuzumuzun yanında da bir adet otoparkımız mevcuttur. Komple dört tarafımız bahçedir. Tam müstakil. Hemen etrafından dönelim. Otomatik panjur sistemimiz vardır. Klima tesisatımız vardır. Bakın arkadaşlar, bu arada şunu özellikle söyleyelim sizlere. Evimizin yerden ısıtması da mevcuttur. Bunun yanı sıra evimizde şömine de vardır. Hemen komple bahçemizi gösterelim. Zeytin ağaçlarını ektik sizler için. Şeftali ağaçları ektik. Limon ağaçları ektik. Komple yerlerini yeşil yaptık arkadaşlar. Çimlendirdik sizler için. Buradan böyle oldukça güzel bir girişimiz bizi bekliyor arkadaşlar. Biz sizler için yaptık. Gerisi size kalmış bir şey. Daha çok güzel tanıtımlarını da yapacağız evimizin. Şimdi girişimizde güzel bir holümüz bekliyor. Efeler Mahallesi'ndeki gibi, Hisar Mahallesi'ndeki gibi, başka villalar gibi bu duvarı yapmamazlık yapmadık. Çünkü salondan direkt, yani çelik kapıdan direkt salona girmemek için burayı sizlere düşünerek bir hol yaptık. Hemen şöyle içeri doğru geçelim. 45 metrekare salon yaptık arkadaşlar. Salon mutfak birdir. Hemen dediğimiz gibi spot led ışıklarımız, oldukça güzel avize kullandık. Genelde sizlerin yorumlarını alarak tercihlerinize göre şöminemizi koyduk. Kışın şöminemizin başında ısınabilirsiniz. Şömine yapmak istemiyorsanız yerden ısıtma sistemimiz de vardır. Görüyorsunuz mutfağın genişliğini. 8 metreye yakın size bir mutfak yaptık arkadaşlar. Oldukça güzel ve kullanışlı. Yerlerimiz 60'a 120 seramik kullandık. Sadece süt beyaz renginde. Temizlemesi kolay. Girişimizde salonumuzdan hariç bir adet yaşlılarımız için yatak odası koyduk arkadaşlar. İşte apliklerini vesaire her şeyini koyduk. Bir tane avizesini, spot led ışıklarını, otomatik panjur sistemini. Yaşlılarımız hemen buradan da direkt bahçeye çıkabilirler. Bu arada bütün camlarımızda senekliklerini de taktık arkadaşlar. Hemen tekrar koridorumuzdan bir adet de burada merdiven altına arkadaşlar lavabo. Sadece burası bizi rahatsız ediyor. Başka hiçbir şekilde mecburen etmek zorunda. Çünkü üst kata çıkmak için merdiven boşluğu. Bir adet lavabomuz, bir adet duşumuz. Yani buradaki misafiriniz falan varsa hiç yukarıda duşunu vesaire almayacak. Direkt hemen burada ya da yaşlılarımız ya da bu alt katta kalan burada duşunu vesaire her şeyini halledip o şekilde salona hareket edecektir arkadaşlar. Salon oldukça geniş. Tekrardan giriyoruz. Salondan da geniş bir pencereyle direkt havuz başına çıkıyoruz arkadaşlar. Her şeyin en kalitesini elimizden geldiği kadar sizler için kullandık. Salondan da yine havuza çıkabiliyorsunuz. Burada isterseniz masanızı, sandalyenizi koyup salon bahçede havuz keyfi, havuz başında oturabilirsiniz. Yani alan geniş, istediğiniz şekilde evi kullanabilirsiniz. Bakın iskanımızı aldık. Onu da söyleyelim dipnot olarak. İskanımızı aldık. Deprem yönetmenliğine uygun ısı, ses, su yalıtım. Hepsini yaptık arkadaşlar. Hepsi elimizde belgeli olarak sizlere sunacağımız şeylerdir. Bu arada çelik kapımız da aynalıdır. Tam güvenlikli tırnaklı kapıdır. Hemen aynası da bu taraftadır. Görünüyor mu? Bu arada dış kapımız için de kamera sistemini koyduk. Onu da özellikle gösterelim. Nasıl açılıyor? Buradan direkt dış kapıdan görebiliyorsunuz kimin geldiğini vesaire. Bakın kamera sistemi şu an açık.
Biri geldiği zaman direkt hemen bu şekilde kimin geldiğini görebiliyorsunuz. Üst kata doğru çıkalım. Merdivenlerimizin basamak altlarına LED ışıkları koyduk arkadaşlar. Evet. Bir üst katımızda 3 tane yatak odamız, bir adet yine tuvalet ve banyomuz var. Oldukça geniş koridorumuz var. Hemen şöyle geniş bir yatak odasından girelim. Arkadaşlar bu arada bu katımızda bir adet de balkonumuz vardır. Bütün odalarımız hemen hemen aynı genişliktedir, aynı büyüklüktedir. Bütün odalarımızda panjur sistemimiz var, spotlet apliklerimiz var. Bir adet burada balkonumuz var. Hemen balkona doğru çıkalım. Bakın balkonumuzda rahatlıkla oturabileceğiniz bir büyüklüktedir. Ebeveynlerimiz işte küçük bir masa koyup rahatlıkla burada balkonun keyfini de sürebilirler. Balkondan da tabii ki de havuzumuz görünüyor. Hemen diğer odalara doğru hareket edelim. Hava sıcak, havuz şart. Değil mi Beytullah? Gel. Arkadaşlar biz genelde beyaz tonunu kullandık. Çünkü en çok tercih edilen beyazdır. Onu da özellikle sizlere de söyleyelim. Bu odamızda bir yatak odamız var. Aynı şekilde işte apliklerimiz, spotlet ışıklarımız, tavanımız, avizemiz oldukça kullanışlı. Benim bu katta en sevdiğim şey bu e, banyo arkadaş. Tuvalet ve banyo. Özellikle burası için çok uğraştık. Burada bir adet işte havlularınızı asmanız için güzel bir dolap koyduk. Bunun yanı sıra işte Hilton kullandık. Burada HSR'nin bataryalarını kullandık. Yani elimizden gelen en büyük kaliteyi sizlere sunmaya çalıştık. Duşakabinimiz oldukça kaliteli. Siyah beyaz renklerinden, siyah renginden kullandık. İşte içine de ahşap rengini, seramiklerini kullandık arkadaşlar. Burada da diğer bir yatak odamız vardır. Şöyle bu odamızda bu tarafa doğru gidiyor. İsterseniz gömme dolap yapabilirsiniz. Genelde zaten bunu marangoz ustası çağırıp buraya güzel bir gömme dolapla oldukça odayı ferah bir şekilde kullanabilirsiniz. Kapılarımız lakedir. Onu da söyleyelim. Tabii bitmedi. Burada da geniş bir koridorumuz var. Terası kullandığımız zaman mutfak lazım eder diye biz buraya mutfak da düşündük. Hiç aşağı inip çıkmamanız için. Burada kullandığımız bunu yapmamızın sebebi bir de koridor da çok güzel. Dediğim gibi hani şu terası kullandığınız zaman hiçbir şekilde aşağı inip yukarı çıkmamanız için bu terası yaptık. Ama en son gösterelim bu terası. En son gösterelim. Hemen buradan diğer bir yatak odamıza doğru gelelim. Arkadaşlar burada giyinme bölümü de var bu odamızda. Ebeveyn banyosu da vardır bu odamızda. Onu söyleyelim sizlere. En büyük odamız, en güzel odamız. Terasa açılan. İster misafir odası yaparsınız, isterseniz yatak odası olarak yapabileceğiniz bir odadır. Burada da spot led ışıklarımız, apliklerimiz bir adet de burada tuvalet ve banyomuz vardır. Yani şu kısmı arkadaşlar dediğim gibi biz giyinme kısmı olarak ayırdık sizlere. Burayı güzel dolaplar şeklinde oldukça kullanışlı bir hale getirebilirsiniz. Işığını mı açmadık? Bir şey olmaz. Buradan da direkt terasa çıkabiliyorsunuz. Bakın bu en üst katın en güzel yanlarından biri ne diye sorarsanız yani başka villalarda buradan terası kullanıyorlar. Yani üst kata hiçbir şey yapmıyorlar. Koridor koymuyorlar. Buradan direkt yatak odasından terası kullanıyorlar. Biz direkt buradaki koridordan terası kullanabileceğiniz yer yaptık. Sizi düşünerekten buraya bir adet mutfak daha koyduk arkadaşlar. Kısmi olarak deniz manzaralıdır arkadaşlar. Önümüz açık. Komple denizi görebilirsiniz. Denize yaklaşık olarak 1-1,5 kilometre mesafededir. Çok uzak değil. Liman yoluna çok. Dediğimiz gibi arkadaşlar deniz manzaramız da mevcuttur. Terasımız kapalıdır. Size kalmış bir şey. Kimisi açık teras istiyor. Kimisi ise cam balkonla kapatıyor. O dediğim gibi yan komşumuz mesela birisi açık bırakmış. Diğeri ise kapatmış durumdadır arkadaşlar. Dediğim gibi sizin tercihinize kalmış bir şey. Biz hiçbir evrak eksiğimiz yok. Terasını da kapattık. Size bu şekilde temizliği yapıp
teslim edilecek tam müstakil 5+1 ebeveyn banyolu, teraslı, yerden ısıtmalı, şömineli. Daha ne olsun bir evde? 240 metrekare arsa üzerinde 4 tarafı bahçe. Size ait olan villamız ön cephe. Bu arada bakın, ön cephe, önümüzde parktır. Hiçbir şekilde kapanma ihtimalimiz de yoktur. Kendimiz oturacakmışız gibi her şeyini özene ve bezenerek yaptık. Sizlere satışa sunduk. İnşallah çok güzel bir aileye nasip olur. Hepimiz çok güzelsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.